this, I would do it with my group. So it would be a group of people, but today it's me by myself, but just kind of imagine like a group, like a group of people doing this together. Ki raro! Kia wiri! Kia mau! Hi! Ringa pakia! Waewae takahia! Ā, ka mate, ka mate, ka ora, ka ora, ka mate, ka mate, ka ora, ka ora, tēnei te tangata puhuru, huru nāna i tiki mai whakawhiti te rā. Upane, kaupane, upane, kaupane, whiti te rā. Hi, pukana. Ki raro. Okay.